Күөх муннуктан Айхал Бүлтэсов, кыһыл муннуктан Чурапчы уонна күөх муннуктан Семен Онуфриев. Дьокуускай куорат киирдилэр. Бу иннинэ дьэ өһөс торбос буолбута онон уолаттар сүрүн иннилэриттэн ыллахтарына дьэ сылайбыт сүнньүлэрэ ыарахата буолуохтаах хапсаҕайга кэлэ. Мунуктан Айхал Бүлтэсэп, Күөх Мунуктан Семен Ануфриев Якутскай. Икки ыарахан көрүҥ Бэлэмнээлэр Карбаканов Күндүл Бүлүү, буолуохтаах. Батуев Айсен Үөһэ Бүлүү. Семен Онуфриев атахха киирэн көрдө, огомман тохтоо уонна дьэ Семен Онуфриев бастакы баалын сурунна. Аха бүтәсэ эмиэ кыртараакка тиийдэ, маан дьэ күндү Карбакановка аха бүтәсэ сэрэтии баалынан уонна иккитэ көбүөттэн астаран үс нуга охсоонон хотторбута. Онон бу ырыа дьэ активнай олохто киирсэ наада буолуо. Яна биир нолга ахсаанынан күөх мунуктан тустар Семен Онуфриев Якутскай кыайан иһэр. Тустууттара балтараа мүнүүтэ буолла. Билигин да икки аҥар мүнүүтэ бириэмэ бар доҕоттор. Семен Онуфриев атахтаан баран тасааккиен олорду албайынан утарылааччын охторон бу көрсүү кыайылаанан таҕыста Семен Онуфриев Якутскай.